Le couteau glissa de sa main tremblante, atterrissant dans l'évier avec un claquement sourd qui résonna comme un verdict final. Simon se tourna vers moi, ses yeux verdoyés de larmes, et murmura d'une voix brisée, « Hugo, je ne suis pas celui que tu crois. » Dans le silence oppressant de notre petit appartement parisien, ces mots crevèrent l'air comme une lame, déchirant le voile fragile de notre routine partagée. Je reculai, le cœur cognant contre mes côtes, tandis que la vapeur de la casserole oubliée sur le feu emplissait la cuisine d'une brumâcre. « Qu'est-ce que tu veux dire ?» balbutiai-je. Mais au fond, une partie de moi le savait déjà, ce secret qu'il portait comme un fardeau invisible depuis le jour où j'avais franchi le seuil de cet appartement haussmannien, fuyant les fantômes de mon passé lyonnais. Paris m'avait toujours semblé une ville de promesses inachevées. Un labyrinthe de rues pavées où les amours naissaient dans l'ombre des cafés enfumés et mouraient sous les averses automnales. J'avais 28 ans lorsque je décidai de tout plaquer, un emploi étouffant dans une agence de pub à Lyon. Une rupture amère avec un ex qui m'avait traité comme un accessoire jetable. Et cette fatigue viscérale qui s'infiltrait dans mes os comme l'humidité des vieux immeubles. Mon salut ? Une petite annonce sur Le Bon Coin, colocataire hétéro cherche coloc sympa pour appart Cosy Montmartre. Pas de chichi. Juste du bon vin et des rires. Simon. Simon. Ce nom sonnait comme une chanson de Brassens. Simple et rugueux à la fois. Quand je le rencontrai pour la visite, il était là, adossé à la porte d'entrée, une cigarette aux lèvres, vêtu d'un jean usé et d'un t-shirt blanc qui moulait ses épaules larges d'ancien joueur de rugby. 30 ans. Ingénieur en informatique pour une start-up dans le Marais. Originaire de Bordeaux où le soleil cognait dur et les vins coulaient à flot. Hétéro. Avait-il précisé dans son message. Avec un clin d'œil virtuel qui m'avait fait sourire comme pour écarter d'emblée toute ambiguïté. J'étais gay. Assumé depuis l'adolescence. Mais après des années de cœur brisé par des hommes qui promettaient la lune et ne livraient que des miettes, je n'avais plus la force de draguer. Juste un toit. Un lit. Et peut-être un ami pour partager les soirées Netflix. Bienvenue chez toi, Hugo, avait-il dit en me serrant la main. Sa poigne ferme et chaude me surprenant par sa durée un peu trop longue. L'appartement était un bijou, 2 chambres séparées par un salon au mur crème. Une cuisine étroite où pendaient des casseroles en cuivre. Et une vue sur les toits de zinc qui scintillaient sous le soleil de juin. Montmartre, avec ses escaliers sinueux et ses artistes de rue, respirait l'illusion d'une vie bohème. J'avais signé le bail sur le champ, ignorant que ce geste scellerait un pacte bien plus profond. Les premières semaines furent un balai maladroit de découverte. Simon se levait tôt pour ses sprints matinaux le long de la butte, revenant en sueur. Une playlist de rock français Noir Désir, bien sûr hurlant dans ses écouteurs. Il cuisinait comme un chef bordelais, magret de canard saignant, gratin de pommes de terre à l'ail, et des bouteilles de Saint-Émilion qui s'ouvraient comme des confidences. Moi, graphiste freelance, je passais mes journées à l'ordinateur, croquant des logos pour des marques de luxe qui me laissaient un goût amer. Le soir, nous nous retrouvions autour de la table basse, les jambes entremêlées sous le plaid, à débattre de tout, le dernier film de Audiard, la politique macronienne qui nous exaspérait, ou ces amours fugaces que la vie nous jetait au visage. Il y avait quelque chose chez Simon qui m'attirait irrésistiblement, sans que je puisse le nommer. Pas seulement son corps sculpté par des années de sport, ni son rire franc qui faisait vibrer les vitres. C'était cette vulnérabilité qu'il masquait derrière des blagues potaches. Ces silences quand il fixait son verre vide. Comme si un océan de non-dits bouillonnait sous la surface. Une nuit. Après une dispute idiote sur la vaisselle, j'accusais. Il défendait. Il s'était effondré sur le canapé, la tête entre les mains. Tu sais, Hugo, des fois je me demande si je suis fait pour ce monde.
J'avais posé ma main sur son épaule, sentant la chaleur de sa peau à travers le tissu fin. Et pour la première fois, un frisson m'avait traversé au pas de désir pur, mais d'une empathie brute, presque douloureuse. Bientôt, nos routines s'entrelacèrent comme les lianes d'un jardin secret. Les dimanches matins, nous arpentions les marchés de la rue des Abbesses, agardant des fromages affinés et des baguettes croustillantes. Il me racontait son enfance au bord de la Garonne, un père vigneron aux mains calleuses. Une mère pieuse qui priait pour ses péchés imaginaires. Hétéro, insistait-il parfois, avec une pointe d'humour forcé, quand je taquinais sur ses conquêtes. Il sortait avec des filles ou une graphiste nommée Léa, une avocate prénommée Camille. Mais ces histoires s'essoufflaient vite, laissant dans leur sillage un vide qu'ils comblaient par des bières solitaires aux zincs du petit pont. Je n'osais pas creuser. J'avais mes propres démons, cette peur viscérale de l'intimité, forgée par un amour adolescent moqué par mes pairs. Et un ex, Marc, qui m'avait quitté pour un « vrai mec » après 2 ans de mensonges. À Paris, j'essayais de me reconstruire, des dîners avec des amis du milieu gay, des flirts éphémères dans les bars sombres de Pigalle. Mais rentrer chez moi, auprès de Simon, devenait un refuge. Une fois, ivre d'un apéro trop arrosé, il m'avait enlacé dans la cuisine. Son souffle chaud contre mon cou. T'es le meilleur coloc qu'un mec puisse avoir, Hugo. J'avais ri, le cœur serré, ignorant que ces mots étaient les prémices d'une tempête. L'été s'étirait, paresseux et moite, quand les premiers signes apparurent. Simon rentrait plus tard, les yeux cernés, prétextant des bugs au boulot. Ses textos à Léa se raréfiaient, il les effaçait devant moi avec une hâte suspecte. Une nuit d'août, je l'entendis pleurer dans sa chambre des sanglots étouffés, comme un animal blessé. Le lendemain, il surgit dans la cuisine, pâle comme un linge. Et lâcha, j'ai rompu avec elle. C'est pas elle? C'est moi. Je hochai la tête, posant une tasse de café devant lui. Mais intérieurement, une alarme sonnait. Qu'est-ce qui rongeait cet homme si solide en apparence? Les jours suivants, une tension nouvelle s'installa. Nos regards s'attardaient, nos rires sonnaient faux. Lors d'une promenade au Sacré-Cœur, il s'arrêta net, fixant la ville en contrebas. Hugo. Et si on n'était pas fait pour les cases qu'on nous impose? Sa voix tremblait. Et je sentis mon pouce accélérer. Était-ce le moment? Non. Il changea de sujet, allumant une cigarette d'une main fébrile. Mais ce soir-là, dans le noir de ma chambre, je ne pus m'empêcher de fantasmer, et si son secret était le mien? Et si cet hétéro si parfait cachait un cœur battant au rythme du mien? L'automne arriva comme un amant jaloux, drapant Paris d'un manteau ocre et or qui masquait à peine les fissures grandissantes de notre cohabitation. Les feuilles mortes crissaient sous nos pas lors de nos balades rituelles au jardin des Tuileries. Mais les silences entre nous s'alourdissaient, chargés d'un non-dit qui pesait plus que les bourrasques du vent. Simon s'était replié sur lui-même, ses dîners solitaires devant l'ordinateur, ces nuits blanches que je devinais à travers les murs fins. Il avait cessé de draguer, ses profils sur Tinder restaient inactifs. Et quand je l'interrogeais, il esquivait avec un sourire forcé, juste fatigué. Mon pote. La vie de start-up. Tu sais. Moi. Je naviguais entre 2 mondes. Mes projets freelance me noyaient dans des deadlines impitoyables, un rebranding pour une marque de mode queer qui ironiquement me rappelait mes propres luttes d'identité. Les week-ends, je m'échappais vers le Marais. Immergé dans la vibrante communauté gay, des soirées au Cox Bar où les corps se frôlaient sans pudeur. Des discussions enflammées sur Grindr qui se soldaient souvent par des regrets matinaux. Pourtant,
Chaque retour à l'appartement me ramenait à Simon. À cette présence magnétique qui m'empêchait de m'engager ailleurs. Une nuit. Après une énième fiesta arrosée. Je trébuchais dans le salon à 3 heures du matin. Il était là. Assis dans le noir. Une bouteille de cognac à moitié vide sur la table. T'as l'air perdu. Hugo. Murmura-t-il. Sa voix rauque comme du gravier. Je m'affalai à ses côtés. L'odeur de son aftershave boisé se mêlant à l'alcool. Et toi? T'as l'air hanté. Parle-moi. Les mots sortirent d'un coup. Imprévu. Et pour la première fois. Il ne recula pas. Ses doigts effleurèrent les miens. Un contact fugace qui envoya une décharge électrique le long de mon bras. J'ai peur. Avoua-t-il enfin. Peur de ce que je ressens. De ce que ça veut dire. Son regard, voilé par les ombres, cherchait le mien. Et dans cet instant suspendu, je vis l'homme derrière le masque, vulnérable, tourmenté, irrésistiblement humain. Les jours suivants furent une danse délicate sur le fil du rasoir. Nous évitions les sujets tabous, mais nos interactions prenaient une teinte nouvelle, un effleurement prolongé en passant le sel. Un regard complice lors d'un film où les héros s'embrassaient à l'écran. Simon commença à partager des bribes de son passé aux ses soirées étudiantes à Bordeaux où il avait embrassé un garçon par curiosité. Ivre de bière et de ses doutes refoulés quand son père l'avait surpris avec un magazine, pas pour les vrais hommes. J'ai toujours cru que c'était une phase. Confia-t-il un soir. Les jours rougis par le vin. Que j'étais fait pour les femmes. Les gosses. La vie normale. Mais avec toi. C'est différent. Tu me fais me questionner. Mon cœur saignait d'empathie. Je lui racontais mes propres batailles, l'adolescence cloîtrée dans un lycée catholique où les insultes pleuvaient comme des confettis, Marc. Qui m'avait juré l'amour éternel avant de me trahir avec un collègue marié. L'amour, c'est pas une case. Simon, lui dis-je. Ma main sur la sienne. C'est un chaos beau et terrifiant. Il hocha la tête, serrant mes doigts. Et pour la première fois, nos corps se rapprochèrent sans prétexte, une étreinte sur le canapé. Sa tête sur mon épaule. Le rythme de nos respirations se synchronisant comme une valse interdite. Mais le paradis a ses ombres. Une lettre arriva un matin pluvieux, une invitation à un mariage familial à Bordeaux. Simon pâlit en la lisant, froissant le papier dans son poing. Ma sœur se marie. Ils s'attendent à ce que je vienne avec une copine. Je sentis une pointe de jalousie irrationnelle me transpercer. Invente quelque chose. Ou emmène-moi comme pote. Il rit. Mais son rire sonna creux. Ce soir-là. Il sortit une virée entre mecs, avec d'anciens collègues. Prétexta-t-il. Il rentra à l'aube. L'haleine chargée d'alcool et de regrets. Une marque de rouge à lèvres sur le col de sa chemise. C'était rien. Marmonna-t-il quand je l'interrogeai. Les yeux fuyants. Mais le doute s'insinua. Venimeux. Était-ce vraiment rien? Ou ce secret qu'il effleurait seulement masquait-il une duplicité plus profonde? Les jours passèrent en une brume de non-dits, nos dîners devinrent des champs de mine. Où chaque mot pouvait faire exploser la fragile harmonie. Une nuit. Incapable de dormir. Je fouillai son téléphone, un geste indigne que je regrettais aussitôt. Des messages à une certaine, Alex, besoin de toi ce soir. Pour oublier. Mon estomac se noie. Qui était Alex? Un ex? Une échappatoire? Le lendemain. Je l'affrontai dans la cuisine. Le téléphone en main. C'est qui? Ça? Sa réaction fut un coup de poignard, il arracha l'appareil. Le visage déformé par la rage.
T'as pas le droit. T'es pas mon père. Hugo. Les mots fusèrent comme des éclats de verre, accusation de jalousie mal placée. De projection de mes propres insécurités. Il claqua la porte de sa chambre, me laissant seul avec l'écho de ma trahison. Allongé dans le noir, les larmes coulant sur mes tempes. Je me demandais si ce « nous » naissant n'était qu'une illusion. Un mirage parisien destiné à s'évaporer. Pourtant, l'attirance persistait. Tenace comme la scène qui charrie ses mystères. Quelques jours plus tard, lors d'une expo photo au Louvre, un prétexte pour nous réconcilier. Il glissa sa main dans la mienne au milieu de la foule anonyme. « Pardon » chuchota Théil, son pouce caressant ma paume. J'ai paniqué. Alex. C'est un vieux pote. Juste pour se confier. Je voulus le croire. Mais la graine du soupçon était plantée. Et tandis que nous errions parmi les nus antiques, nos corps se frôlant innocemment, je sentis le désir monter. Pur et impitoyable, un feu qui consumait les doutes, ne laissant que la promesse d'un embrassement inévitable. L'hiver s'abattit sur Paris avec une férocité biblique, transformant les boulevards en patinoires glissantes et nos âmes en labyrinthes gelés. La neige, rare et capricieuse, saupoudrait Montmartre d'un voile blanc qui adoucissait les angles de la basilique. Mais rien ne pouvait atténuer la tempête qui couvait dans notre appartement. Simon et moi dansions un tango périlleux, des matins tendres où il me préparait un café serré avec un baiser furtif sur la tempe. Suivi de soirs orageux où les non-dits explosaient en reproches voilés. Son secret, cette bisexualité qu'il murmurait désormais à voix basse, devenait le centre de notre univers. Un soleil noir autour duquel nous orbitâmes. Attirés et repoussés tour à tour. Un soir de décembre, après une journée passée à décorer notre sapin minuscule ou des guirlandes kitsch chinées au marché aux puces, il craqua. Nous étions enlacés sur le sol du salon, les aiguilles de pin parfumant l'air. Quand il se redressa, le regard fiévreux. « Hugo, je t'aime. Pas comme un frère. Pas comme un coloc. Vraiment. » Les mots tombèrent comme une neige lourde, étouffant le monde. Mon cœur s'emballa, je l'attirai à moi. Nos lèvres se trouvant dans un baiser hésitant. Puis vorace celle des larmes. Douceur des lèvres. Le goût du vin rouge encore sur sa langue. Ce fut notre premier vrai baiser. Un feu d'artifice dans la pénombre, où nos corps s'entrelacèrent avec une urgence longtemps réprimée. Ses mains sur ma peau. Rugueuse et tendre, mon souffle contre son cou. Un aveu silencieux de désir. Les semaines suivantes furent un tourbillon de passion clandestine. Nous redécouvrions l'appartement comme des amants volés, la douche commune où l'eau chaude cascadait sur nos peaux nues. Les nuits passées à explorer l'un l'autre avec une curiosité avide. Murmurant des promesses dans l'oreille de l'autre. Simon s'ouvrait enfin, ses années de déni. Forcé par une famille conservatrice qui voyait en lui l'héritier mâle idéal, ces nuits solitaires où il scrollait des profils gays en cachette. Rongé par la culpabilité. Avec toi. Je me sens entier. Confiait-il. Sa tête sur mon torse. Tandis que la ville endormie ronronnait au dehors. Moi. Je lui livrais mes cicatrices, la peur d'être abandonné à nouveau. Le poids d'une société qui tolérait à peine nos amours. Mais l'euphorie a ses limites. Et le monde extérieur s'invitait comme un intrus malvenu. Le mariage de sa sœur approchait. Et avec lui, la pression familiale. Viens avec moi. Me supplia-t-il un matin. Nu sous les draps froissés. Comme mon meilleur ami. On gérera le reste. J'acceptai. Le cœur gonflé d'espoir fou. Bordeaux nous accueillit sous un ciel gris. La Garonne gonflée par les pluies hivernales. Sa famille était un tableau vivant de la France profonde, le père, robuste et bourru.
serrant les mains avec une vigueur qui masquait son autoritarisme, la mère. Aux yeux doux mais scrutateurs. Posant des questions anodines qui sonnaient comme des sondes. Sa sœur. Rayonnante dans sa robe ivoire. Nous embrassa avec effusion. Simon nous a tant parlé de toi. Hugo. Le colloque parfait. Les 2 jours passèrent en un blur de toast et de danse maladroite. Simon était tendu. Un ressort comprimé, je le sentais s'éloigner dès que les regards se posaient sur nous. Lors du dîner de répétition. Dans la salle des fêtes du domaine viticole familial. Il disparut 1 heure. Je le trouvai dehors. Fumant nerveusement près des vignes nues. « Qu'est-ce qui se passe » demandai-je. Posant ma main sur son bras. Il se dégagea. Les yeux fuyants. Rien. Juste. Besoin d'air. Mais plus tard. Dans notre chambre d'hôtel. Il s'effondra, il me tuerait s'il savait. Mon père. Il m'a déjà dit une fois que les PD finissent mal. Le lendemain. Le drame éclata. Au milieu de la cérémonie. Alors que les vœux s'échangeaient sous un arc de fleurs blanches. Je surpris Simon en conversation animée avec un cousin, un type baraqué. Aux cheveux châtains. Prénommé Théo. Leur rire complice. Une tape sur l'épaule trop familière. Le soupçon revint. Aiguisé comme une lame. Le soir. Lors de la réception. Je les vis s'isoler près du bar, un murmure. Un contact prolongé. Ivre de jalousie et de champagne. Je m'approchai. Simon, appelai-je. La voix chevrotante. Il sursauta. Théo s'éloignant prestement. C'est rien. Hugo. Un vieux pote de fac. Mais ce n'était pas rien. De retour à Paris. La vérité suinta comme un poison lent. Des textos interceptés par accident, reviens vite. J'ai besoin de toi pour oublier Paris. Signé Théo. Mon monde s'effondra. La confrontation fut un ouragan, dans notre cuisine. Sous les néons crus. Je hurlai mes accusations. Lui jetant son mensonge à la figure. T'es qu'un lâche. Tu m'aimes? Tu dis. Mais tu cours voir d'autres mecs dès que la famille te met la pression? Il pleura. Niant d'abord. Puis avouant à demi-mot, Théo était un amant d'université. Une rechute pour apaiser ses doutes. C'était une erreur. Hugo. Je panique. Je sais pas gérer ça. La trahison me lacéra le cœur. Je quittai l'appartement cette nuit-là. Errant sous la neige dans les rues vides de Montmartre. Les larmes gelant sur mes joues. Comment pouvait-il? Après nos nuits enlacées. Nos confessions chuchotées? Le lendemain. Il me supplia par message, pardonne-moi. Je t'aime vraiment. C'est toi que je veux. Mais la confiance brisée est une vitre fissurée, elle ne se recolle pas sans cicatrice. Je revins. Non par faiblesse, mais par cet amour tenace qui refuse de mourir. Pourtant, le doute s'était installé. Un fantôme entre nos draps. Le printemps hésitant de Paris. Avec ses cerisiers en fleurs le long de la Seine. Contrastait cruellement avec le désert émotionnel qui s'étendait entre nous. Après Bordeaux. Notre relation au quart s'en était une désormais. Fragile et déclarée vacillait comme une flamme sous le vent. Simon faisait des efforts surhumains, des dîners aux chandelles improvisés dans le salon. Des week-ends volés à Versailles où nous nous promenions main dans la main. Loin des regards parisiens. Je vais leur dire? Jurait-il. Serrant ma main jusqu'à la douleur. À ma famille. À tout le monde. Pour nous. Mais les promesses sonnaient creux, chaque appel de Bordeaux le ramenait à sa coquille. Et je voyais les fissures s'élargir.
Moi. Je me réfugiais dans le travail, une commande pour une expo queer au centre Pompidou. Où je dessinais des portraits d'amours interdits. Catharsis graphique de ma propre tourmente. Mes amis ou une bande hétéroclite de designers et d'écrivains du Marais me pressaient, lâche-le. Hugo. Les billes en crise. C'est de la dynamite. Mais quitter Simon. C'était arracher une partie de moi, son rire. Sa façon de fredonner du Brel sous la douche. Ces matins où il traçait des cercles sur mon dos endormi. Non. Je m'accrochais, espérant que l'amour triompherait des ombres. Le climax survint un soir de mai. Lors d'une fête d'anniversaire chez un ami commun, un galeriste excentrique nommé Raoul, dont l'atelier du 11e arrondissement débordait de sculptures érotiques et de prosecco. La soirée battait son plein, corps entremêlés sur la piste improvisée. Conversations enivrantes sur l'art et la liberté sexuelle. Simon, détendu par l'alcool, dansait avec moi. Son corps pressé contre le mien au rythme d'une playlist électro. Pour la première fois depuis des mois. Je me sentis vivant. Entier jusqu'à ce que Théo apparaisse. Il surgit comme un spectre. Grand. Charismatique. Avec ce sourire carnassier qui avait hanté mes nuits. Invité par Raoul via un réseau vague. Il s'approcha de nous. Une flûte de champagne en main. Simon. Ça fait une paye. L'étreinte fut brève. Mais son regard glissa sur moi comme une caresse possessive. La soirée dérapa, des rires forcés. Des anecdotes de fac partagées qui m'excluaient. Et puis, quand je me levai pour aller aux toilettes, je les vis dans un coin sombre. Les lèvres de Théo effleurant l'oreille de Simon. Un murmure trop intime. Le monde bascula. Je sortis en trombe. L'air frais de la rue me giflant comme une gifle. Simon me rattrapa. Essoufflé. Attends. C'est pas ce que tu crois. Mais je l'empoignai par le col. Les larmes de rage brouillant ma vue. Arrête de mentir. T'es incapable de choisir. Simon. Tu me veux. Tu veux ta famille. Tu veux Théo homme et moi. Je suis pas un lot de consolation. Il s'effondra contre le mur. Le visage ravagé. J'ai merdé. Encore. Mais je l'aime pas. Lui. C'est toi. Seulement toi. Les aveux jaillirent, Théo était sa béquille. Un moyen de fuir la pression du coming out imminent. Demain. Je leur dis. À tous. Le lendemain fut un séisme. Simon appela ses parents depuis notre balcon. La voix chevrotante sous le soleil timide. Papa. Maman. Je suis bisexuel. Et j'aime un homme. Hugo. Le silence à l'autre bout fut un abîme, puis les cris, son père. Outré. Le traitant de déshonneur, sa mère. En larmes. Suppliant une face passagère. Il raccrocha. Blême. Et se tourna vers moi, c'est fait. Pour nous. Nous fîmes l'amour cet après-midi-là avec une intensité désespérée. Comme pour sceller un pacte sanguin, corps fusionné. Âme nue. Mais la trahison n'efface pas si facilement. Les jours suivants. Simon sombra, appels incessants de sa famille. Un frère qui le reniait. Des amis bordelais qui ghostaient. Il buvait trop. Sortait seul. Et une nuit. Je le trouvai endormi sur le canapé. Le téléphone ouvert sur un message de Théo, si t'as besoin. Je suis là. Sans jugement. La fureur me submergea, je le secouai. Hurlant, tu vas me détruire pour lui? Pour eux. Il pleura. Jurant fidélité. Mais le mal était fait. Notre amour. Jadis un havre.
devenait une prison. Pourtant, dans les ruines, une lueur persistait. Une thérapie de couple, conseillée par un ami psy, nous offrit un espace, des séances où nous disséquions nos peurs. Où Simon apprenait à affronter son internalisée homophobie. Et moi, à guérir mes blessures d'abandon. Lentement, les braises se ranimaient des dîners calmes. Des promenades où nos doigts s'entremêlaient sans peur. Mais le doute, ce serpent, sifflait encore, pouvait-on rebâtir sur des fondations fissurées? L'été revint à Paris comme un pardon inattendu. Les terrasses des cafés débordant de rire et de parfums de jasmin. Notre appartement, jadis un champ de bataille, respirait à nouveau la paix fragile d'un amour en convalescence. Simon et moi avions traversé l'enfer, thérapies hebdomadaires où les mots coulaient comme un exorcisme. Des nuits blanches à panser les plaies mutuelles. Et un voyage à Bordeaux non pour supplier, mais pour pleurer. Face à sa famille. Stoïque dans son chagrin. Il avait tenu bon, c'est ma vie. Acceptez-la ou non. Mais je l'aime. Sa mère avait pleuré. Tendu une main tremblante, son père, muet, avait hoché la tête avant de s'éloigner. Pas un triomphe, mais un pas humain. Imparfait. Théo avait disparu. Effacé par un blocage définitif et une lettre que Simon m'avait lue à voix haute, tu étais ma faiblesse, Hugo et ma force. La jalousie s'estompait. Remplacée par une confiance naissante. Forgée dans le feu. Nos journées prenaient un rythme doux, moi. Immergé dans un projet d'illustration pour un roman gai contemporain. Lui, promu à son boulot après un pitch audacieux sur l'inclusion queer en tech. Les soirées étaient nôtres, pique-nique au bord de la Seine. Où nous nous embrassions sans crainte. Ou des spectacles au théâtre du Châtelet. Main dans la main au milieu d'un public indifférent. Pourtant, le chemin n'était pas linéaire. Une rechute survint en juillet, une dispute stupide sur l'argent en mon freelance irrégulier contre son salaire stable. Qui réveilla les fantômes. Tu me vois comme un fardeau, lança-t-il. Les yeux flamboyants. Je répliquai. Blessant, et toi? Comme un sauveur? Nous nous séparâmes pour la nuit. Dormant dans des lits froids. Au matin. Il surgit dans ma chambre avec un café et un aveu, j'ai peur de te perdre. Mais je refuse de nous saboter. Nous parlâmes des heures. Nus d'âme et de corps. Et ce fut comme une renaissance au plus profonde. Plus ancrée. La catharsis finale arriva lors de la Pride parisienne. Sous le rainbow arc-en-ciel qui flottait sur les Champs-Élysées. Nous marchions parmi la marée humaine, draps extravagants. Activistes en colère. Couple comme nous. Unis dans la joie défiante. Simon. Portant un t-shirt, Love is Love, que j'avais dessiné. Leva le poing pour la première fois. Sa voix se joignant au cœur, égalité. Plus tard. Épuisé et hilar. Nous nous effondrames sur un banc près du Louvre. Le soleil couchant peignant la ville en or. Merci. Hugo. Murmura-t-il. Sa tête sur mon épaule. Tu m'as sauvé de moi-même. Je souris. Le cœur plein. Non. On s'est sauvés mutuellement. Car tel était notre amour, pas une idylle hollywoodienne. Mais une tapisserie tissée de fils brisés et recousus au KCH Tin dans ses tempêtes. CM Xuk dans ses abysses. L'Anémen dans ses tendresses fugaces. Nanvn dans sa quête d'humanité. Simon n'était plus l'hétéro secret, j'étais plus que le coloc blessé. Nous étions deux âmes parisiennes. Imparfaites? Entrelacées dans le chaos beau de l'existence. Et tandis que la nuit tombait, enveloppant la scène d'un voile étoilé, je sus que notre secret, jadis destructeur, était devenu notre force. Paris. Ville des amours impossibles.
nous avait offert une leçon, l'amour vrai n'efface pas les cicatrices, il les porte comme des médailles. Témoignage d'une résilience partagée. Dans les bras de Simon. Sous les lumières dansantes du pont. Je fermais les yeux. Prêt pour les saisons à venir ensemble. Enfin libre.